Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ археологийы институты специалисттӕ кусынц Кировы районы ивгъуыд ӕнусты сахар Тӕтӕртуппы. Ӕххуысмӕ сӕм ссыдысты Уӕрӕсейы наукӕты академийы ахуыргӕндтӕ. Фӕстаг хатт археологтӕ се рмдзӕф ам ныууагътой ивгъуыд ӕнусты фӕндзайӕм азты. Уый фӕстӕ агурӕн куыстытӕ баурӕдтой, ӕхца сын кӕй нӕ фаг кодта, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты, амалхъом адӕм сын баххуыс кодтой. Куыст куыд цӕуы ӕмӕ цы ссардтой археологтӕ, уый тыххӕй уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ивгъуыд ӕнусты ам уыд алайнаг стыр горӕт Тӕтӕртупп кӕнӕ та Уӕллаг Джулат, зӕгъгӕ. Сахар ам хуымӕтӕджы не рбынат кодта. Историкты хъуыдымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ Елхоты дуӕрттӕ кӕй хонынц, уыцы бынат нӕ рагфыдӕлты заман уыд тынг ахсджиаг ран хи хъахъхъӕнынӕн. Уымӕн ӕмӕ Цӕгат Кавказ бастой Европӕ, Хуссар Кавказ ӕмӕ Хӕстӕг Скӕсӕнимӕ. Специалисттӕ кӕд нырма фыццаг бон кусынц, уӕддӕр бирӕ рагон ӕрмӕджытӕ ссардтой. Горӕты истори дыууӕ дихы кӕны – алайнаг ӕмӕ тӕтӕр-манголы ӕрбабырсты дугыл. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алайнаг рӕстӕджы сахары фӕзуат уыд 400 гектары. Нымад уыд егъау горӕтыл канд Аланийы нӕ, фӕлӕ ӕгас Цӕгат Кавказы дӕр. Фӕндзайӕм азты археологтӕ ам ссардтой цыппар аргъуаны ӕмӕ дыууӕ мӕзджыты. Иуӕй ауылты фӕндаг цыдис, уыцы фӕндагӕй пайда кодтой ирон адӕм, мӕнӕ уырыс куы ӕрбацыдысты Кавказмӕ, уӕд семӕ базарад кодтой. Археологты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ам цардис 10 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай историктӕ фӕнысан кодтой, адӕмӕн зӕххытӕ кӕй нӕ фаг кодта. Хъуыдысты сӕ сӕ бинонтӕ дарынӕн. Уымӕ гӕсгӕ сӕ-иу бахъуыд ӕндӕр истытӕй сӕхи дарын. Уый ӕмӕ рагон царды иннӕ ӕвдисӕнтӕ, куыд фӕзӕгъынц, хурмӕ рахӕссын ныр у археологты сӕйраг нысан. Это очень важные памятники. Ацы цыртдзӕвӕнтӕ тынг вазыгджын сты. Горӕт Уӕллаг Джулаты уӕлмӕрдтӕ сты раст историон некрополтӕ. Мах фӕнды бамбарын, ацы цыртдзӕвӕнтӕ кӕрӕдзимӕ куыд баст сты, уый. Абоны бонмӕ археологон агурӕн куыстытӕ бакӕнын къухы не фтыд. Ӕхца сын бирӕ хъӕуы. Йӕ заправдалон кӕнынмӕ паддзахад нӕ тагъд кодта. Куыстытӕ райдайын бантыст амалхъом адӕмы руаджы. Ацы куыст у стыр куысты райдайӕн. Нӕ зӕрды ис уалдзӕджы сӕрдмӕ хӕстӕгдӕр стыр экспедици сымбырд кӕнын ӕмӕ уыдзысты дзы археологтӕ канд Ирыстонӕй, Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ ма чи зоны фӕсарӕнтӕй дӕр уыдзысты. Уымӕн ма у диссаджы памятник. Сӕ бынӕттӕ сты, аланты цӕрӕн бынӕттӕ сты, тынг стыр территори ахсынц ӕмӕ нӕ зӕрды ис хорз бакусын ам. Археологтӕ кусдзысты къуыри. Уыцы ӕмгъуыдмӕ нысан кӕнынц бирӕ дзаумӕттӕ ссарын. Фӕлӕ уый фаг нӕу. Раст ӕй цыма зӕрдӕйӕ ӕнкъарынц, историон ӕрмӕджытӕ дзы бирӕ кӕй ис, афтӕ сӕм кӕсы. Фӕлӕ ацы тъӕпӕнтӕ ӕнӕхъӕнӕй сбӕрӕг кӕнынӕн фылдӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы. Ахуыргӕндтӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, ӕппӕт куыстытӕ бакӕнынӕн сын фадат кӕй фӕуыдзӕн, ууыл. Ӕмӕ уӕд ацы зӕххытӕ лыстӕг сасирӕй балуариккой. Уазиты Зӕлинӕ, Тина Темузашвили, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.